Même s'il ne mange pas, il faut y faire le poids. La première fois là, dès qu'on le met dehors là, il rentre là où il est. Il rentre dans les copeaux. Maintenant, on est obligé de mettre l'encre comme je t'expliquais là. Pour les mettre comme ça. Il marche avec tes dents la journée. Tu vois, non? En soirée, il doit les... C'est ça que le père me parlait maintenant là-bas. Il doit dépêcher ici pour les mettre maintenant. Il dit que non, il y a les deux qui ne veulent pas rester là. Dès qu'il les ouvre là,